Sa duatani na tunumaka ni draki eda curuma tiko oqo. Se qai tekivu na yabaki sa vaka kina. Toso cake tiko ga na ivakarau ni katakata. Bisa vakasauri na uca. Oti, qai mai vakaruburubu tale tu yani na lomalagi. E a donuya au e Suva na taubi vakasauri ni uca ena macawa oqo. Au mani laki ravitaki voraki tu ena dua na varada ni sitoa veibasai kei na valenilotu Wesele na Centenary. Keimami lewe vica vata na tu cake tu ena mata ni sitoa oqo baleta na uca. Keimami waraka tiko me siga. Na noqu vakaruru tu oya, au mani sarava toka kina na valenilotu vakairogorogo oqo. Vaka e dua tale na irairai vou ka matalia au sarava toka kina nikua. Sa qai votu vakasauri mai vei au e dua na vakasama. Eda sa curuma tiko oqo na 2024. Ia e a curumi na Centenary ena 1954. Veikereitaka mada oya, na 2024 kei na 1954. Io, sa na yabaki 70 edaidai na valenilotu oqo. E a tara me vakananumi kina na nodrau a cabe na isevu ni talatala lotu Wesele mai Tagiapusi ena baravi kei Navutoka mai Tubou, o Reverend William Cross kei Reverend David Cargill, ena Okotova ni 1835. Ena 1935, ni oti vakavinaka e 100 na yabaki, e a soqovi e Suva na marautaki ni yabaki drau ni cabe ni lotu, ka vakayacori kina ena koro turaga na kanavata ni marau kei na lagalaga sere. Ena soqo sara tale ga oqori, sa kacivaki raraba kina ni sa na duri e dua na valenilotu vou me ivakananumi ni yabaki drau ni lotu, ka me tara ga ena yavu ni valenilotu kau ka sa vakayagataki tiko ena gauna oya ena Stewart Street. E a nanumi me rawa ni dabe ena loma ni valenilotu vou oqo era lewe 850 na ivavakoso. Ia na kena isau e a estimetitaki ni na toka ena 27,000 na paodi. Sa ilavo vakaitamera sara ena gauna oya. Na kumuni lavo kei na soli era a bau dodoliga tale ga mai kina e vuqa na daunibisinisi, dui kaikai, dui lotu, dui matatamata, ka bau cau mai kina na kovana na isosomi ni Ranadi ena gauna oya, o Sir Brian Freestone. Sa mani basu na vale kau makawa, sa laki tara toka na Huon Street. Mai turaki ka yacana kilai levu tiko nikua na Jubilee se Jubilee Hall, ena vanua ga ka se toka kina edaidai. Au sa rawa ni railesuva na yabaki 70 ni valenilotu oqo, baleta niu se gone lailai sara kau sa curuma na valenilotu oqo. Kau bula donui ira eso, au kalougata niu a rogoci ira e kea. Era sa yali e vuqa. Era kaya ni dau voqa lesu tiko mai na domo ni sere kei na sokalou era dau mai vakacabo isoro kina ena Centenary. O ni bau kilai ira beka eso? Au vakabauta ni veivuke vakalevu ena loma ni gauna ni tauyavu oya na domodra kei na nodra qaqa ni masu votu kei na masu vuni na tauyavu eke. Era a vakasobura na imatai ni duru ni valenilotu o Ratu George Kadavulevu Cakobau ena 1953. Sa vakacagau sara na tara valenilotu. Ni oti tale ga e dua na yabaki, sa vakacavari vakavinaka na kena gacagaca taucoko. E a curumi ena ika19 ni Okotova, 1954. ka mai qarava na curumi ni valenilotu oqo na peresitedi vakacegu ni Lotu Wesele mai Ositerelia, o Reverend George Calvert Barber. Kainaki ni qai muria na curumi ni valenilotu e dua na kana magiti vakaivua kei na lagalaga sere mai na yakavi ki na bogi taucoko me yacova na mataka ka tarava. Era a tiko tale ga ena soqo e vuqa kau vakabauta ni ra kila tiko vakavinaka na kena italanoa nikua. Ko ni kila tale tu beka ga eso na kena itukutuku. Ni a curumi ena 1954, ia ni sa oti tale e 10 na yabaki, sa qai tu galala na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena 1964, ni sa buli oti na kena yavu vou ni vakavulewa. Ena 1964, sa qai cabe kina na isevu ni qase levu, o Reverend Setareki Tuilovoni. Edaidai, sa vakayagataka na lotu na sala vovou ni vakau itukutuku, ka sa rabailevu sara na veiqaravi me vaka ni ra sa lewe vuqa sara na kena ivavakoso. Era tekivu sara mai Navua na lewe ni lotu ni Centenary ka yaco ki Korovou, Tailevu. E vitu taucoko na kedra iwasewase ka ra dui tiko na kedra veiliutaki, me vaka ga na veivalenilotu tale eso. Era tiko na qase, era tiko na lewe ni lotu, na ivavakoso, na kena matasere, na kena veisoqosoqo. Au nanuma tiko ni dau kauti au mai na Centenary e dua na tukaqu, o Tai Sekove Nasau na yacana. Keirau dau vodo basi mai ena koronivuli ni vuli qasenivuli mai Nasinu. Keitou a vakaitikotiko kina ena gauna ya. Me keirau mai lotu ena 10 na kaloko ena mataka ni Siga Tabu. Au se bera ni vuli. Ia au sa dau raici ira voli eso na italatala vakairogorogo ka rogoca na nodra i Reverend Mai Katora, Setareki Tuilovoni, Setareki Rika, Osea Naisau. Niu sa cauravou vakalailai, au sa rawa ni dau lako duadua ga meu laki rogoci ira eso. Vata kei na italatala Paula Niukula, Sakeasi Salababa, Iliesa Buadromo, Josateki Koroi, Mosese Naivolasiga, Inoke Nabulivou, Daniel Mustafa, Mikaele Dreu, Kelepi Nabainivalu, Wili Uluiviti, kei ira e vuqa na tamata dina ni Kalou. E vaka me se voqa tu ga na domodra ena gauna oqo, e dina ni ra sa vakacegu. O ira na italatala ena gauna oya e kilai tani ena nodra bula, nodra itovo, na nodra veimaliwai, nodra isulusulu. E kune vo tu e matadra na savasava kei na ilumu kei na kaukauwa ni Yalo Tabu. E dina era veimaliwai, ia era bula tawasei. Era dau rogoci tale ga eke ena veimatasere ni yasana ena bose ko Viti. Ni sa tu vakataki koya na lotu, era sa qai dau basika mai ka rogoci kina na veimatasere lelevu mai na veiyasana, mai na veivalenilotu kei na veimatacakacaka me vaka na matasere ni mataivalu kei na veitabana vakamatanitu. Tekivu sara vei ira na gone lalai ena matawili vola ni Siga Tabu, na matasere Domo Tolu, Domo Va, kei na veisoqosoqo me vaka na matasere ni marama kei na turaga. So na daunisere kilai era se rogoci ena gauna oya, me vakataki Anare Raiwalui, Nawale Mucunabitu, Josevata Veibete, Josua Rabukawaqa, Moli Veidovi, Saimoni Waibuta, Saimoni Vatu, kei Saimoni Kete mai Labasa, Vuniwai Manoa Masi, o Mama Oko Nusi mai Vatukoula, Luke Vakayadra mai Ba, Ratu Aca Vunakece Raiwaqa, kei Saiasi Koroi mai Lomaiviti. Ena veiyabaki eda dau yacoyaco yani meda laki tiko ka sokalou, da vakila tiko na sau kei na mana ni tiko ena loma ni valenilotu oqo. Era dau yacoyaco tale ga mai na matasere mai na veiyasai Viti kei na dui mataqali roka ni sulu mera mai lagalaga sere ena koro turaga. Sere digitaki ni vakavinavinaka vua na Kalou. Sa dua na gauna namaki ena centenary. E vuqa era dau gade mai ki Viti mera mai sokalou ena centenary ni ra sa yaco mai ki Suva. Sa dua na isotasota era dau namaka mera mai sota kina. Era sota, ra veimarautaki, era lai sokalou ena centenary, ka ra qai veitalatala tale. E vuqa na soqo vakamatanitu e dau vakayacori tale ga ena centenary, na vakamau, lotu ni veibulu, vei ira na turaga kei na marama, vakailesilesi vakamatanitu se lotu, na veikidavaki kei na veitalatala. Era dau tiko kina na iliuliu vakamatanitu vei ira na mata mai na veimatanitu tani era sa curuma na valenilotu oqo ena loma ni 70 na yabaki sa oti. Na lotu ni vanua se yasana era vakayagataka na valenilotu oqo ni veirauti na kena levu kei na vale ni bose, kei na vanua ni veitavaki, era dau vakayagataki vata kina ena Epworth Hall ka sema ki na vale ni volavola liu. Na centenary eda taukena na ivavakoso lotu vaKarisito kece ga. Sa vuqa na matalotu vaKarisito era sa tu e Viti edaidai. Sa veisau tale ga vakalevu na itovo ni rai kei na iwalewale ni veiqaravi me salavata kei na toso ni gauna. Eda ciqoma eso ka biuta eso tale meda rawa ni cavuikalawa vata tiko kina. E dina ni sa bolei keda sara na gauna ena siga nikua. Ia eda na dau sota, eda na dau veirai, ka veikidavaki, ka veitalatala tale. Eda na dau rogoca na ilakolako makawa kei na kena italanoa, ka raica na sala uasivi duadua meda muria. Sa ivakarau ni bula ena veivanua kei na itabagauna kece ga. E a kaya na Turaga vua na yalewa ena bati ni keliwai mai Saika, o i au na sala. Eda vakavinavinaka ni sa yabaki 70 na centenary, ka vakanuinui ena veiqaravi me vuavuai na veitabayabaki mai ki muri. Na centenary sa yabaki 70 oqo nikua, sa sega wale ga ni qaravi Viti kei Rotuma se na lotu Wesele wale ga. Sa qaravi Viti kei vuravura. Ae, au sa mai vakanananu sara vakabalavu. A toso tiko na gauna, sa qai vaka e mamada mai na uca. A keimami se ravitaki tu ga ena varada ni sitoa oqo. Ia sa siga na uca, meu sa tei takoso rawa tale mada ki tai kadua. Ni sa moce.